Já, komið heil og sæl og verið hjartalega velkomin í þennan sérstaka auka þátt. Já, þetta aðeins öðru sér. Af Chess After Dark, sem við ætlum að taka viðtal við sigurvegara fyrirtækja úr bestu íslensku vörumerkjum ársins árið 2025. Virkilega flottu viðburður. Mjög, Brandi. Velun sem að vinna okkar í Brandi stóðu fyrir og var haldin í Hörpunni 19. febrúar síðastliðinn. Og hefnaðist einstaklega vel eins og áður sagði og óskum þeim sigurverum til hamingju og þeim fyrirtækjum sem voru tilnefnd einnig. Já, og bara brandur til hamingju með frábæran viðburð, sko. Já, og við erum komin með frábæran gest frá frábæru fyrirtæki hérna til þess að ríða vaðið. Til okkar komin Elín Tinna Lóadóttir, framkvæmdastjóri 66 gráður norður, en 66 vörumerki ársins 2025 í flokknum einstaklingsmarkaður með fleiri en 50 starfsmenn. Vertu hjartanlega velkomin og innlega til hamingju með velunin. Takk fyrir það. Sko, hvernig er að taka við svona velunum? Það er bara mjög skemmtilegt, Það ekki, Jú, það er alltaf gaman að vinna. Já. Og bara ótrúlega gaman að bæði, eins og segir, heiður að vera tilnefnd, en það er sérstaklega gaman að vinna. Já, tilfinningin þegar það var tilkynnt að þegar við unnið, ég meina, þú veist, þeir eru búin að vera í þessi 100 ár, ég meina, eitthvað þykir rosalega vænt vörumerkið ykkar, held ég. Já, það er náttúrulega bara svo, í rauninni, vörumerki okkar er bara ástæðan fyrir við erum hérna eftir 100 ár. Þetta er bara svo merkilegt einhvern veginn að ná frá 1926 og þangað til einmitt á þessi ár að hafa náð að þróa og byggja vörumerki sem á ennþá erindi við þjóðina. Það er bara, og það er náttúrulega óbærslega mikið vinna sem fer í það. Já, klárt. Ef við tölum það, 100 ára afmæli, hvað mun standa helst upp úr á 100 ára afmæli 66? Það verður margt skemmtilegt, sko. Já. Þannig að ég veit ekki hvað ég má gefa upp, en það er mikið í pipunum og bæði viðburðir og samstörf og margt fleiri skemmtilegt. Við náttúrulega frábært að byrja afmælisárið á því að vinna svona velun. Já. Þannig að það var gott kickstart inn í árið og kannski nýjasta dæmið er samstagslínun okkar með Laufey sem að er bara búið að vera ótrúlega skemmtilegt og gefandi verkefni og gaman að sjá hennar vörumerki líka, vaksa svona hratt og vel, bæði heima og erlendis. Heldur betur að fylla kórunum helgina. Þið veitir. Sko, ef við byrjum bara á smá upphafinu, þetta er 100 ára gamalt fyrirtæki sem við tölum og 66 gráður norður byrjaði sem, maður aðeins undirbúið sem verið þáttin, sjóklæðagerð fyrir sjómenn, maður búin að heyra þess að sögu áður, bókstaflega sem fatnaði sig að skipta á milli lífs og dauða. Í dag er þetta eitt sterkasta vörumerki landsins sem við tölum Sko, nú ert þú búin að vera þarna í nokkur ár, ef þú rennir okkur í gegnum söguna bara síðustu 100 ári, menna að þetta er búin að vera örugglega ansi margir kaplar í þessari sögu og henni hvergi nærri lokið. Nei, henni er hvergi nærri lokið. En það er einmitt eins og segir, ég meina, saga fyrirtækisins hefst á Suðureyri á Súgandafirði þegar Hans Kristjánsson fer til Noregs og lærir sjóklæðagerð og það er náttúrulega ótrúlega merkilegt að fara erlendis að læra svona nám árið 1926. Þetta er ekki alveg svona eins og bara að hoppa á netið og finna flug en hann gerir þetta og náttúrulega staðan þá er að sjómennska hefur alltaf verið ótrúlega stór hluti af bara íslensku í rauninni bara af okkur sem Íslendingum og á þeim tíma þá var það að halda til sjós bara mjög hættulegt. Þannig og þar eru náttúrulega, þaðan komu svolítið, sko, klæðin eru náttúrulega gerð til að vernda gegn náttúruöflunum og þó að þetta sé ekki alveg drastist í dag, að þá er það samt svona, það element sem að við notum í þegar við erum að hanna okkar fatnað og vörur. Þetta er gert til að vernda fyrir veðri og veðráttu. En það sem hefst sem sjóklæðagerðin, og ég meina, ég er náttúrulega starfa hjá sjóklæðagerðinni þó að allir þekki okkur í dag sem 66 gráður norður. Þannig að það sem hefst sem sjóföt verður svo síðan svona einhvern veginn fólk fer að nota þetta dagstaglega og við þróum svona fatnaðin okkar áfram í svona hefðbundi vinnufatnað og síðan barnaföt og svo svona upp á 1970 fer þetta verða svona meiri bara hversdagsfatnaður og það er kannski það svona sem að fólk þekkir 66 gráður norður best sem í dag. Við erum svona að blanda saman þessari svona funksjón og tæknilegu eiginleikum í það að vera eitthvað sem þú getur notað bara hversdagslega. Þannig að, og það er held ég líka það sem er svo gerir vörumerki svo einstakt fyrir marga, sko, því við erum alltaf bara búum í Íslandi, það er þetta aðeins þetta í dag, en það er ekki alltaf þannig. Nei. Að við komum svolítið úr þessari neyð að þurfa að gera föt sem að þurfa að þola veðrið, en við viljum samt vera flott, þannig að þaðan kemur svona hönnun á fatnaðinum sem er mjög relevant núna líka bara bæði heima og erlendis. Já, sko,
ég fylgist ekki vel með tískuströmmum eins og hlustendur sem að, ég er enda alltaf klæddur í svo Já, glæsilegur. alltaf flottur Biggi. En sko, er ég að bulla núna að þið voru meira í, auðvitað eru rosalega mikið útivistarfatna, en þið fóruð ekki í einhverja leið að fara svona meira í daily vöru líka? Já, sko, þú veist, ég meina við höfum náttúrulega auðvitað verið að finna svona þessa línu, hvar erum við og við teljum okkur vera svona einhvern veginn mitt á milli þess að vera útivist og tíska, en kannski það sem við erum að leggjum upp með og skiptir okkur máli að við séum alltaf með vörur og fatnað sem er tæknilegur, þú veist, þannig að við teljum okkur vera að svona blanda saman þessa tvo ólíku heima, en það er alltaf svolítið þannig að fólk svona annarkvæmst að reyna að setja okkur, eru þið útivist eða eru þið tísku, og við teljum okkur vera svona, við erum bara við. Já, myndirðu pleysa ykkur á svona high-end ásnum? Já, sko, ég myndi segja þau, og það er bara hönnunarstefnun okkar að þau efni sem við veljum eru gæða efni, þannig að sjálfsögðu erum við líka þá með vörur sem að kosta eðlilega, aðeins meira, þannig að og við erum mjög stolt af því að þeir framleiðendur sem við vinnum með hvort sem að sé Polytech eða Gore-Tex, ég er kannski komin í ykkur mjög dítela fyrir hlustendur, en við erum til dæmis einu íslensku fyrirtæki sem eru að hanna úr þeim efnum og er bara mikill gæðastimpill fyrir okkur og okkar framleiðslu að vera að nota þessi efni, þetta er efni sem fólk þekkir og veita eru gæði. Sko, ef við förum aðeins í vörumerkið og tengjum við þessi 100 ár sem að þegar við starfum fyrirtæki í, hvað er það sem að verður til þess að fyrirtæki og vörumerkið lifir í 100 ár? Er þetta greitt í þjóðsáluna, er þetta gæðin, veðrið, hvað veldur? Já, þú veist, ég held að þetta sé bara samblanda af rosalega mörgu. Þetta er auðvitað teljum við okkur vera, við erum íslenskt vörumerki og þá íslenska þjóðin á ótrúlega mikinn og stóran hluti okkur. Við hefum líka þróast með þjóðinni, þú veist, ég meina vöru úrvalið okkar í dag er aðeins öðruvísi en það var fyrir 20-30 árum, en það sem er samt áhugavert og eins og með okkur, til dæmis söluhæsti stílinn okkar, hann í rauninni kemur í sölu 2011, þú veist, þannig að söluhæsti stílinn okkar í dag er frá 2011. Okay. Þannig við hefum líka bara svona náða fylgja þjóðinni með bara vörum sem að virka og eru góðar, þú veist, þannig að talandi um tísku, þá eru við klárlega þar svona þar sem að við viljum gera stíla sem endast og duga vel. Hvaða vara hefur skilað mestu í kassan fyrir ykkur? Já, alltaf sé ekki bara sá stíl, sko. Hann er mjög, það er svo sjóf, ef þú tekur örugglega 100 ár, þá er nú örugglega sjófundin þar, sko. En er merkilegt að segja frá því samt, sko, svo ég fara aðeins aftur í söguna, þegar bara fyrirtæki er að byrja og hefja sína starfsemi, að þá var stærsti tekjulind fyrirtækisins ekki sala á vörum heldur viðgerðir. Þannig að, og það er ekki allir sem vita það, við rekum okkar eigin viðgerðarþjónustu og það er hægt að gera við langt flestar vörur. Það er svo? Já. Þú mælt með úlpuna þína til ykkur? Já, getur bara komið til okkar og við lögum hana. Þannig að, og það er líka partur af því og talandi um hvert heimurinn er að þróast, það er óbærslega mikið virði í því að það er að gera við vörur. Já, algjörlega. Já, góð úlpa frá 66 úldegana í 20 ár. Já, lágmarki. Sko, líka bara sko, ég verði eiginlega að spyrja, ég ætla ekki að gera en ég ætla að uppljósta að fá fræði mína sko, stíll, hvað er stíll? Já, stíll, sorry, það er bara mjög gott að spyrja, maður er náttúrulega með eitthvað svona líka, það er bara þá í rauninni vara, það er bara vara. Svona, þannig við tölum um stíla, þá er það í rauninni ákveðna vörur. Já, sko, mér langaði að spyrja líka út í þegar áttum við svona sterkt vörumerki þá er hægt að auðvitað á fölsun en kannski ekki eitthvað sem að íslensk fyrirtæki hafa almennt glímt við en 66 er náttúrulega bara alþjóðlegt vörumerki. Sko, til lendur nýlega í því að falsaðar 66 norðurvörur voru til sölu á Temu. Kom þetta í opna skjöldu eða voru? Já, það kom okkur náttúrulega á óvart, veist, en þetta er bara því miður gerist reglulega og sérstaklega þegar vörumerki stækkar út fyrir landsteinina, eftirlíkingar verða algengari, þannig að þetta er ekki fyrsta dæmið. En þetta var, þú veist, ég sá flíkina, tók svo bara sitt starfsmann til að pröfa pantan og sjá hana, sko, þú veist, þetta er, og þú sér það þegar þetta er ekki svo mikið æðinu, sko. Það sem að ég held að segja, það sem ég fannst áhugavert líka er, sko, bara nálgun neytenda, gagnvart svona, sko, þú veist, hvers, að því að, náttúrulega, varan sem að, og þetta er ekki okkar vara, og gæðin er náttúrulega ekki þessum og þú veist ekkert hvað er í þessu að ég held að sé rosa tækifæri að við svona sem neytendur stígum aðeins upp og pössum upp á þessa hluti. Eitt er þessi aðli sem er að selja en svo stýrum við þessu líka við sem kaupum, sko. Já, klárt.
þá öll hönnun 66, hún íslensk. Já, hönnunarteimi okkar hérna bara í miðhraunni í Garðabæ. Skemmtilegt. Sko, þetta hefur verið til umræðu víðar með sko hugverkastuld. Þetta eitthvað sem að Íslendingar þurfa að passa betur upp á, því að það er kannski ekki komið til tals jafn mikið hér og kannski annars staðar? Já, ég hugsa að þetta sé alveg klárlega eitthvað sem að við þurfum að vera meðvitaðir og kannski bara því Ísland svo lítið að þá erum við ekki alveg jafn upptekinni að sækja okkur þau tilskildu leyfi sem þarf og þetta flókið og tekur vinnu og en ég myndi segja náttúrulega bara íslenskt hugverk alveg framúrskarandi þannig að ég held að svona það framleiða stundir við þurfum að passa óbúslega vel upp á það því að það er líka að taka ferinn. Eitt sem ég langar að spyrja, voru með Magnús Geir hjá okkur daginn í góðum þætti, þjóðleikustjóra, og hann var að tala að það er svo erfitt þegar þú ert með svona gott vörumerki eins og þið eru með 66 að verða þægilegur, eða verða þægileg og bara halda áfram á sömu braut, sömu hjólförum, bara fara alltaf í það sem hefur virkað. Ekki erfitt að finna einhvern veginn blöndun á að vera að gera það sem þið að gera en líka í einhverju þróun? Jú, ég held að það sé bara áskorun allra vörumerkja, sérstaklega sko þeir sem að ná að vera fremst í flokki, það er náttúrulega frábært að vera fremstur en því fylgja alls konar áskorunir og það er alveg hætta við því að maður verði værukær og sofna á verðinum og það er náttúrulega mjög mörg dæmi það bara vörumerki sem voru sem ekki lengur til í dag þannig að ég myndi segja að auðvitað það svona eitt af því sem að við horfum allavega sérstaklega á, þú veist, við vitum alveg, svo ég tala aftur stíla, við vitum alveg hvað vinsælustu stílunar okkar en hönnunarteimið okkar þarf að vita hvað verður vinsælast og hvernig þróast þetta eftir 2-3 ár og hvernig vinnum við það því að tímalínan okkar er mjög löng ég er bara nýkomin að fundi þar sem maður verið að fara yfir hvað við ætlum að framlega sumarið 28 þannig að þetta er alveg þú ert að vera með mikla kristalskúlu fram í tíman en mér finnst náttúrulega bæði bara í okkar markasefni og okkar hönnun að við gera þetta mjög vel og það er líka bara að því vörumerki sterkt það hjálpar okkur líka svolítið að vita í hvað átt við erum fara Talandi kristalskúluna við tökum bara næstu 3, 5, 10 ár same old eða er eitthvað nýtt á dögunni spurðið þetta aðeins byrjun? Já, sko, það er við erum hvernig hætt maður getur sagt það er alveg það er margt spennandi framöndan og örugglega ekkert sem ég get sagt en auðvitað, þú veist, ég meina nú erum við að fagna þessum áfanga að vera 100 ára gömul og það er geggjað og núna erum við í rauninu bara að undirbúa hvernig verða næstu 100 ár og hvað þýðir það og við erum alltaf óbúslega sterkir á Íslandi og erum með starfsemi erlendis líka þannig að það verður bara svolítið spennandi að sjá hvernig við tökum þetta sterka vörumerki áfram og pössum upp á það af því að ábyrgðin er náttúrulega mikil fyrir okkur sem við erum að halda utan það því að þetta er 100 ára vörumerki sem okkur öllum þykir vænt Klárt mál og þá langar við að spyrja með erlendis, reksturinn erlendis bara hvar eru með starfsemi erlendis núna og bara kallt maður, hvernig hefur þetta gengið? Já, við erum með starfsemi í Danmörku og London og svo erum við líka með svona endursölu aðila svona víða heiminn og þetta hefur bara margt ekki ótrúlega vel, fullt af áskorunum líka en það er mjög gaman að sjá við hefum verið að sjá bara flottan og heilbrigðan vöxt og áhuginn fyrir vörumerkinu er ótrúlega mikill og og það er rosa gaman, þú veist, ég meina við vorum til dæmis ég sé ekkert upplýstar leyndamálum með það að Bandaríkin voru til dæmis mjög sterkum markaður fyrir okkur, við erum ekki með verslun þar en mjög sterka vefverslun en núna eftir svona þessa óvissu í efnahagsástandinu þá hefur það alveg svolítið breyst og fókusun okkar, við vorum komið svolítið fókus þangað og hann bara var eiginlega færast því að óvissan er það mikil þannig að það er alveg en við erum bara mjög spennt fyrir komandi vexti bæði heima á erlendis. Já, og fókusin alveg jafn mikið í Íslandi eins og erlendis? Já, ég myndi segja og við í rauninni sko með að því ég kem ég var búin að vera, ég byrjaði 2008 hjá 66 gráður og fer svo, tek mér svona smá pásu, flýga hans í burtu og kem aftur síðasta haust sem tek við sem framkvæmdastjóri heima á Íslandi og það er bara hluti af sko því að við viljum setja ekstra fókus í íslenska markaðina því það er okkar lykilmarkaður. Sko, þú hefur líklega heyrt einhverjar gagnrýnisraddir þegar fólk er að tala hvað þetta er dýrt hjá okkur, tölum að það væri high-end, mikil álagning og annað, en það er bara þannig að þið eru með íslenska hönnun og það er engin afsláttur á gæðum hjá okkur. Nei, ég myndi alveg segja, þú veist, og auðvitað náttúrulega, þetta er ekki ný vísa að þetta komi, en við allavega
leggjum okkur fram með að velja gæðavörur, þetta hannað hérna á Íslandi, við rekum okkar eigin versmiðjur í Lettlandi þar sem við framleiðum vörurnar, þannig að, og þetta bara, og sjálfsög kostar þetta, þannig að við teljum okkur allavega að vera bara mjög samkeppnishæf og berðu okkur saman við hérna mörg á erlendi vörumerkjunum, þá erum við bara oft á ennþá betra verði, þannig að ég myndi segja, þú veist, og maður skilur þetta, þú veist, og það líka bara, það er gaman að fólk hafa skoðunir á hlutunum, því að hérna, það bara gott og jákvætt, en þetta bara, þú veist, og umhverfið, náttúrulega rekstrarumhverfið í Íslandi ekkert auðvelt, það bara, hérna, og hann til hlusta hérna þá nokkra þætti á ykkur, það allir sammála það að, hérna, það að bara, hvort sem það sé íslensku launakostnaður eða hérna bara rekstrarumhverfið almennt, það tekur á, þú veist, en þá, og auðvitað spilar það ykkur leiti inn í. Þá ég að spyrja þig, náttúrulega framkvæmdastjóri, þetta hugsa reksturinn auðvitað líka, ekkert freistandi að færa bara framleiðsluna erlendis og reyna einhvern veginn að hagræða eða myndið þá missa DNA eitthvað? Sko, við náttúrulega, ég meina við framleiðum ekki hérna á Íslandi, við gefum það til 1999 og þá bara á þeim tímapunkti þá fluttum við versmiðjurnar okkar út til Lettlands og hérna höfum rekið þær síðan og við framleiðum ekki allt þar, við framleiðum líka á öðrum svæðum svo sem Portugal og Kína líka og hérna, og það oft umræður það, þú veist, hvað þýðir það en hérna En það bara í rauninni nauðsynlegt fyrir okkur að framleiða ekki á Íslandi því það myndi ekki standa undir sér verðinu og há núna þá þá væri þau ennþá herri. Þannig en það sem líka og þú veist þó hérna okkur finnst við að sjálfsögðu vera svona stór á Íslandi að þá í hérna þegar við förum í alþjóðlegt samhengi að þá erum við bara lítil og svona framleiðslu lotur og annað maður þarf að huga því en þeir samstarfsaðilar sem við eigum erlendis eru bara mjög sterkir og góðir. Og talandi hérna framlýstan okkar í Kína þá við unnið með sama aðila í örugglega hátt í 25 ár og það hefur bara verið ótrúlega gott og farsælt samband og það líka sérþekking. Já. Þannig að það skiptir ósvöldlega miklu máli af því að þetta fólk sem kann að vinna með svona. Þetta ekki bara eitthvað bara Alibaba bara? Nei, alls ekki. Nei, ekki það með grunaði það. En mér finnst það góða punktur sem að Leifur spurði var þetta temúdæmi að þú veist þetta varpa dálítið ábyrgðinni líka yfir á neytendur að við séum að styðja við íslenska framleiðslu og séum ekki að versla eitthvað fake dæmi, þú veist, við berum líka ábyrgð sem neytendur. Já, algjörlega, þú veist, og hérna við förum bara svona, við horfum þetta, því þróunin hefur náttúrulega verið hröð og það bara mikið búið að gerast á þessum síðustu árum í vefverslun og öðru og hérna þá held ég að hérna, við þurfum líka svona sem samfélag að spyrja, þú veist, langar okkur að það séu verslanir hérna á Íslandi og viljum við hafa íslenskt fyrirtæki í þessum geirum og það bara, það svo þessi meðvitaðan ákvörðun neytandans að hérna styðja við það. Þannig að svona á þess að vera ópólitísk að þá held ég þessi tækifæri að hérna styðja við hérna rekstrarumhverfi hér á Íslandi. Mér langar að spyrja þig, af því að þið eru á tveimur vikstöðum má segja, með íslenska markaðun og síðan erlenda markaðun, alþjóðlega markað að byggja vörumerki á Íslandi auðvitað, eins og við talað eru bara stór partur af þjóðarsálinni, það veit allir hvað 66 og hvað það stendur fyrir og maður velti stundum fyrir sér, þú veist, hvort að stóra samkeppnin sé bara innflutt og síðan á hinnum stóra markaði það sem eru að keppa við bara Moncler og öllu sem merki hér og þaðan, Patagonia, ég veit ekki hvað og hvað, þú veist, hvernig byggir maður upp vörumerki á alþjóðlegu markaði og síðan við heldum maður sterkistöðu á Íslandi og hverjir hafa verið ykkar helstu samkeppnisaðilar gegnum tíðina á Íslandi? Já, það voru margar spurningar en hérna, nei, sko ef við kannski tekið Ísland, ég meina, þú veist það sem að við erum að horfa ef við tekið samanburðum Ísland og hérna erlendis, þá erum við hér náttúrulega með sem við talaðum um awareness, hér erum við bara hér, fólk þekkir okkur, fólk veit af okkur en kannski stærsta áskorun okkar erlendis bara að fólk vita af okkur, þannig að hérna, það vita við séum til og við sjáum það að hérna, þar svona sterk, við erum mjög oft sterk með hérna, aðilega erlendi sem hefur komið til Íslands og uppgöt að við erum ekki þar því þar sér þetta bara fólk, og hérna sér fólk í þessu, fílar þetta geggja, þetta ekki svona eitthvað sem allir eiga þannig að það svona áskorun okkar erlendi að byggja upp þessa þekkingu og awareness og þá snýst það að þú veist hérna, koma réttum aðilum í flíkundan okkar og hérna, vera á réttum stöðum og í réttum verslunum með endursöluaðila og svona byggja upp þetta drömbít maður geti kallað erlendis hérna heima snýst þetta þá líka að sko, bara svona fylgjast með líka hvernig markaðurinn að þróast og koma með vörur sem eru spennandi og skemmtilegar og hérna, og líka svona vera svolítið í tengslu bara við samfélagið hérna heima þannig að var eitthvað fleiri spurningar í þessu hjá þér? Nei, það var bara mjög vel svara. Kannski að þú búin að svara þessu,
hvernig hefur gengið það núti? Fram að vonum, pari eða? Já, ég myndi segja bara, þú veist, ég held að það hefur gengið fram á vonum bara, Danmark hefur gengið mjög vel og London hefur bara gengið líka, myndi ég segja að það er vöxtur og það er gott og en auðvitað er náttúrulega efnahagsástandið þar ef við kvörtum hér, það er líka, það er snúið, sko. Þannig að það hefur bara gengið vel, en auðvitað náttúrulega, sem sannur Íslendingur sem vill ná árangri, þá væri við alveg til að væri, meira gera. Já. En það gengur samt ótrúlega vel og búin að vera mjög flottur vöxtur og sko, ef við talum að því við erum hérna að tala um vörumerki sko, uppbyggingin á vörumerkinu er búin að vera gífulega sterk. Já, þið eru líka ekkert að ráðast að garðan sem er lægstur þegar að fara bara á Kastrup og þegar að fara á High Street í London, þetta er alvöru staðsetningar. Já, þetta er alvöru staðsetningar, en það er náttúrulega auðvitað bara skiptir svolítið máli í þessum stóra heimi að vera með þessar góðu staðsetningar og það er líka, það að hafa þær gefa okkur líka ákveðin sýnileika og auka þetta awareness, þannig að það býr til minnst ég verið að sletta allt og mikið mér er mjög annt íslenskt mál en já, svona credibility fyrir viðskiptavinni, þannig að það skiptir máli og ég meina, sem dæmi við opnum svona arkaverslun í Danmörku núna fyrir nokkrum vikum síðan og það var bara löng röð fyrir utan og ekkert að því voru Íslingar, sko. Nei, þannig að það er líka svo, það er sem er svo merkilegt, sko, mann þegar maður var að fara erlendis svona fyrir svona 10-15 árum, þá gæti maður eiginlega alltaf spottað, sko, ef eitthvað var í 60 kr. norður þá var það Íslendingur, en það er ekki lengur þannig. Nei, það er frábært, fögnu því. Sko, komstu nú áhugaverðan punkt á hann sem langar að spyrja, sko, vefverslun versus retail, þess að bara almenna hefðbundin búðarekstur. Við sjáum það bara á öllum trendum, ekki bara Íslandi heldur líka bara erlendis, að fólk er að versla í meira mæli í vefverslun og erlendi vefverslun jafnvel. Hefur áhyggjur að mögulega hefðbundin búðarekstur sé bara einhvern veginn hægt og rólega degi út? Sko, þetta er góð spurning. Ég hef ekki áhyggjur af því, en ég held hann muni þróast. Og ég held að, ef við horfum á bara verslunarrekstur svona going forward, þá held ég að áskorun okkar sem rekum verslunar sé þá meira að þú þarft að búa til verslun sem er spennandi. Það þarf að vera eitthvað svona sem dregur viðskiptvinnin inn, þannig að hvort sem að snýra góðri þjónustu eða upplifun í verslun og ég fyrir mér skiptir það rosalega miklu máli við leggjum upp úr því að veita frábæra þjónustu í verslunum okkar þannig að ég held að það sé alltaf tækifæri, það fólk mun alltaf sækjast að fara í verslanir, en þetta mun alveg klárlega þróast og verður bara mjög áhugavert að sjá hvernig þetta mun fara, kannski í COVID hefði maður sagt, já þú veist, það verða bara enga verslunarmiðstöðvar eitthvað svoleiðis, það er ekki staðan en þetta mun samt, þú veist, þetta mun þróast og ykkur er mun ná að þróast með og aðrir ekki, en fyrir okkur þá er vefverslun okkar sterk, en við sjáum það og talandi um Ísland, við sjáum það rosa, fólk notar hann svolítið sem glugga og kemur svo til okkar og verslar, þú vilt máta og vilt finna hvernig þetta passar og allt þess aftar. Og mögulega öfugt eins segir bara, ferði í búðina til þeirra og svo kannski verslarna. Já, einmitt, svo bara svona þægindin að fá þetta bara sendt heim og þannig að þetta spila saman. En þjónustan er afburðar að þannig ég mæla með að fara í búðina. Gaman að heyra. Já, hún er góð. Það er gott. Litla sýtnir vinna á það. En nú, ekki. Þeir langbæsti starfsmaður. Já, ekki. En við langar að spyrja aðeins út í samstarfi með Laufi og þið hefur líka verið í samstarfi við Ganni og við verum ekki, sko, að leiða hesta sína saman við annað merki, er það eitthvað sem hefur reynst ykkur vel og þá bæði hönnuðir og síðan núna áhrifavaldur eða bara stórstjarna, ég veit ekki hvernig maður á að orða það. Hvernig hefur það gengið og er það eitthvað sem er framtíða plönum? Já, það er bara svolítið stór hluti af líka bara af bara vörumerkjastefnu okkar að vinna einmitt í þessum samstörum og samstörun okkar hafa verið ólík, sum þeirra eru bara einmitt eins og nefnir Ganni, svona stór erlend vörumerki og svo erum við með önnur smærri eins og vorum nýlega með samstarf með bara sem er endar alveg þekkt vörumerki en kemur frá Los Angeles sem heitir District Vision, svona lítið nýs hlaupamerki. Við hefum líka unni með íslenskum hönnuðum þannig að við nálgumst þau svona bæði ólíkan hátt, bæði bara til að í rauninni skína ljósa bæði vörumerki og samnýta hesta, þannig að við talum með District Vision vörumerki þá gerðum við gleru í fyrsta skipti, við hefum aldrei gert gleru áður þannig að við erum líka að nota þessi samstöð svona bara til að prófa okkur svolítið áfram og gera eitthvað sem er kannski við hefum ekki gert áður og þá getum við nýtt sérþekkinguna hjá þeim vörumerkjum sem við vinnum með og tala við þau. Að svo er það bara, þú veist, ef við hugsum þessi stóru erlendi samstöðin svo til dæmis Ganni, það opnaði líka fullt af hurðum fyrir okkur erlendis, sko. Því fólk þekkir það vörumerki og það sér, ok, þau eru að vinna saman, það er eitthvað þarna, þannig að það er margt sem að, mikið að tekja verðum þar.
Og þið eru líklega að leita lúandi ljósi alla daga að því bara að finna einhver erlend aðra sem getur representa vörun eitthvað. Já, Sem það er alveg. sem veit ekki kosta annan handlengin. Já, það er allavega, við erum mjög heppin í svona samstörum hjá okkur, það er líka oft bara sem fólk leita bara beint til okkar, sko, Já. þannig við erum ekki alltaf að leita, en að sjálfsögðu, þú veist, dæmum er og nú er ég ekki á mínum heimavelli, en allir þessir fótboltaþjálfarar sem hafa verið í Thomas Frank, Vincent Kompany og það hefur bara oft verið bara eitthvað bara hefur komið til Íslands og kessið jakka og svo er þið bara í þessu hliðalínunni, sko, þú veist, þannig að sumt af þessu er planað en alls ekki allt, sko. Já. Gekja, það er alltaf gaman að sjá flaggskip Íslands hérna á erlendri grundu. Sko, mér langaði örsnöftur að við menninguna innanhús. Eitt af því sem er áhugavert við 66 gráður norður er hvað það er mikið af fólki sem er vaxið þar inn í stjórnastöður. Þú sjálf þar með talin og nánast alveg upp hjá fyrirtækinu. Hvernig byggir maður menningu og hvað segir það fyrirtæki þegar fólk getur byrjað á gólfinu og enda síðan í lykilstöðum? Já, sko ég náttúrulega bara ef ég svona rennið mitt stuttlega gegnum bara mig, ég byrja 2008 og bara eins og margir að leita mér að sumarstarfi með skóla og henda ágætlega, ég var að leiðin í útskriftarferð þannig að þetta var henda ágætlega ég gæti byrjað aðeins seinna og bara svona rampaði þannig sín, ég var ekkert með einhver stór plön að hér yrði ég næstu árin sko, en það var samt ótrúlega gaman að ná einhvern veginn að gera það. Þannig ég vinn þarna bara með skóla og þangað til ég útskrifast og þá kemur upp að tækifæri ég að fá að vera verslunarstjóri yfir verslunum okkar í Bankastræti sem á þeim tíma var sko flaggskipsverslunin okkar, hún er 120 fermetrar sko, þannig að mikið búið að breyta síðan þá og fæ að stýra henni hann í 2 ár og svo og þá náttúrulega á þeim tímapunkti koma Helgi og Bjarni inn sem eru eigendur félagsins, þau kom inn hann á 2011 og það sem að þau hafa líka gert er að sjá rosalega vel tækifæri ungu fólki, þannig að ég var algjörlega blauta bak veirinn orðin verslunarstjóri í flaggskipin okkar og fæ svo síðar tækifæri að taka við sem mannuðs og þjónustustjóri mitt, þannig að mjög gott að heyra þjónustan sé góð, því að við höfum lagt upp með það að þá förum við í alls konar vinnu, stofnum 66 gráður norður skólan sem er svona fræðsla sem við erum mjög stolt af og fræðum fólk okkar í gegn og ég fæ að gera það, svo tekjum við fyrirtæki á heildsölusviðin okkar árið 2017 og stýri því alveg þangað til bara byrjun árs 2023 þegar ég tek við sem framkvæmdastjóri útilífs í 2 ár og bara það var ótrúlega góð og skemmtileg reynsla, lærði mikið, kynntist mikið af góð fólki og svo hringir Helgi í mig aftur í bara síðasta sumar og spyrir mig hvort ég vilji koma tilbaka, hann segir mig þetta hlutverk og það var ekki erfitt að svara því en það sem er svo frábært að ég tala kannski þennan tíma í gegnum árin að það er frábært að fá að starfa sem framkvæmdastjóri og þekkja í rauninni nánast allar hliðar rekstusins og það er talandi um menning og punktinn skilur það er svo geggjað í bara rekstri að fólk skilur því í lokdags er þetta allt viðskiptavinur okkar sem er að koma og versla og við leggjum mikið upp úr því að þú veist, reynsla sem við fáum á sölugólfinu, hún nýtist svo gigantist, þú getur að horfa á fullt af Excel-skjölum en það sem viðskiptavinur segja við er bara það sem að skiptir máli sko. Þannig að við allavega aktífli reynum að byggja upp þessa menningu bara að fólk fá tækifæri til að gera nýja hluti og vinna sig upp þegar það er tækifæri fyrir því þannig að það finnst mér alveg frábært og við erum bara mjög stolt af því. Mér langar líka að því þú talaði um það að enginn sé betur en annar og að enginn valdafélag eigi að vera innan fyrirtækisins. Hvað áttu við með því? Hvað segirðu? Sem sagt að enginn valdafélag Já, valdafélag, sorry, ég sagði valdafélag Hver er valdafélagið? Ég meina einn co-partner í Power Ég tala bara við einn Nei, já, þú veist, ég ætla hana fyrir okkur og kannski er þetta líka bara svona partur af, hvernig ég nálgast hlutina að þá, er þetta bara mjög mikilvægt að við séum að starfa á svona ákveðnum jafningabasis og þetta sé bara stutt á milli og það get allir hringt í mig og ég get líka hringt í alla og sama snýra því bara og kannski sérstaklega fyrir okkur sem eru svona með íslensk félög að þú veist, svo er bara partur að stundum að bara sitja upp á vel og þú veist, að taka ruslið og það er bara nöðsynlegt og ég meina hver einustu jól að þá fer bara stór hlut á skrifstofunum okkar og kemur og vinnur út í búðunum og það er bara stemming í því. Já, skemmtilegt. Bara líka vörutalningadegi. Já, alltaf stuða vörutalningadegi. Og þringi minn næstur er vörutalningadagur. Áður komin í lokaspurningarnar, hraðaspurningar.
sjáum hvort þið náum ekki að minnsta kosti. Er það rétt að Þú hefur Beyoncé 28 gaf sekúndur. ófæddu barniðinu 66 gráður úlpu, spyr Anna Fríða Gísladóttir. Já, góð manna fyrir þessu að. Já, það er þessi saga mun taka lengri 28 sekundir. Ég vonaði leiði það. Ekkert mál. En já, það er rétt. Ég fyrir því ég var semst óleita eldri dóttur minni árið 2014 og þá eru semst Beyoncé og Jay-Z að koma til landsins og Jay-Z á afmæli og já, og það er bara mjög skemmtilegt og spennandi og með svona dæmi, þú veist, stundum bara kemur fólk sjálft inn, en þarna var þetta var skipuleg ferð, þannig að við vissum að þau voru að koma til okkar. Þau rambla ekki bara inn? Nei, þau gerðu það ekki, en þannig að við svona, ég var eina af þeim sem fekk að vera þarna með og við lokum verslunum okkar þau kom í Faxafinn af öllum stöðum Ok. Já. Gaman fyrir það að sjá Skeifuna? Já, gaman, Skeifan er svo flott staður. Þannig að þau koma þangað og eru bara náttúrulega alveg ótrúlega almennileg, sko, þú veist, og maður náttúrulega mikill aðdáandi þeirra beggja og þetta skiptir svolítið þannig að ég og Aldís samstagskonum ég var svolítið aðstofa hana Beyoncé og ég var aðstofa Jay-Z og við finnum föt fyrir þau og gaman að segja frá því að ef þið þekki jökluúlpuna þá er Jay-Z fyrsti maðurinn til að kaupa svoleiðis úlpu. Okay. Þannig að þetta veit ekki allir. En allavega við erum bara svona aðstöðu og þau finna eitthvað að þau eru að fara í ykkur jöklaferð þannig að við finnum ýmislegt fyrir þau og svo eru þau eitthvað að spyrja. Ég náttúrulega ég kassóli ég kom inn rúma 8 mánuða leið og þau fara að spyrja, veit að hvort hún strákaða stelpu og þau samstagsfólk mitt sagði, já, ná stelpu ok og svo kemur á spjalla hans við Beyoncé og ég verð nú að koma því að hún komum og sagði, how far along are you? Og það sagði, you're so beautiful og ég bara mun lifa á þessum orðum að eilífu en það var mjög skemmtilegt og þau bara en það sem þau gera menn ég aðstofa Jay-Z þau fara til og finna eina úlpu sem að þau kaupa fyrir dóttur mína og skila svo og skrifa svo og post-it með many blessings Beyoncé og Jay-Z og skila þetta eftir, ég vissi ekki af þessu fyrir þau væri farin þannig að þetta var rosa skemmtilegt og mjög gaman að fá upplöfuð að þau voru ótrúlega almenni, þau veistluðu allt, það var engin afslátt gefinn, sko, þetta var bara Jay-Z ekki mikið að biðja afslátt. Nei, ég var ekki að biðja afslátt, sko. En þetta er mjög skemmtileg saga og núna dóttir mín er 11 ára, þannig hún er svona aðeins farin að fatta þetta, sko. En þá í úlpunni? En það var nú svolítið lítil, en hún hangir upp á vegg hjá henni og post-it miðin líka upp á vegg, þannig að það er sko margt skemmtilegt sem gerist í retail, skal ég segja ykkur. Já, mjög skemmtilegt. Máttu, sorry, kannski er þetta bóluleg spurning, en þú veist, það var líklega alveg stór nöfn komið í Vestlandar ykkar. Já. Áttu eitthvað? Já, ég er með alls góða sögur. Já, sko, ég meina við erum bara svona flestir og sérstaklega náttúrulega þegar ég starfaði í miðbænum og var í Vestlandum þá fengu alveg fjöldan alla fólki til sem að koma inn og vestlaði hjá okkur, þannig að það var, já, ég veit ekki hvaða nöfn maður á að telja, en þau hafi verið ansi mörg, sko, það er bara ég fekk mér þess að búa frá Jake Gyllenhaal að fara í Blálónið, sko, sem ég reyndar afþakkaði þannig að, já þetta hef ég nú ekki sagt mörgum sko, þannig að, nú veit allt því að það þannig að, það er alveg og mjög gaman að margir, þú veist, þetta er náttúrulega eins og segir, oft ykkur að skipulegja þetta en mjög oft býðu þau bara sjálfum að fá að koma í búðunar og margir bara rampað inn og alls konar leikar og annað frækt fólk bara komið og vesla sjálft, sko. Já, ég ætla að biðja mig að loka búðinu næstir í með. Já, við græðum það. 66 kynntilberi íslensk fatnaðar í 100 ár. Takk kærlega fyrir komuna að þessu sinni. Takk kærlega fyrir mig. Við kannski fáum þið aftur einhvern tímann. Það væri bara mjög gaman. Elín Tinna, takk fyrir komuna. Takk fyrir mig.